menyusul perjalanan adiknya yang bernama Made Tamujaya yang ditugaskan oleh sang kakek mencari sepupunya di pedukuhan Gedung Gedung Arya. Yang melewati sebuah hutan yang disebut Alas Pandan. Sudah lama perjalanan namun tak juga kembali, maka disusullah oleh sang kakak. Sekian lama berjalan, sang kakak pun tak kembali ke kerajaan Bendara Giri Raja. Timbullah niat dari Mahapatih yang bernama Ngurah Gede Watu Lepang yang pada saat ini mempunyai firasat buruk terhadap perjalanan sang mekel. Setelah masuk ke dalam hutan, bertemulah ia dengan Juru Boros yang merupakan warga Mendra Giri Raja. Sehingga di sana ada sebuah perjanjian saling menjaga satu sama lain. Tidak terasa waktu sudah, matahari pun sudah berada tepat di atas mereka, kerap disebut tengai tepet, sehingga mereka melakukan peristirahatan bersama-sama. Di tengah-tengah peristirahatannya, semua tertidur lelap. Tiba-tiba bangunlah, dibangunkan oleh seorang raja hutan yang berwujud harimau yang disebut Macan Gading. Dan Juru Boros dilahap habis oleh sang macan gading, sehingga semua menjadi panik teringat Ngurah Gede Watu Lepang dengan perjanjian awal. Maka dari itu terjadilah pertempuran antara Ngurah Gede Batu Lepang dengan Macan Gading. Dan inilah persembahan Desa Adat Lumbuan, Watu Lepang. Selamat menyaksikan. Wah, cang mara ibi nyuang sesantun idup dauhné. Aduh. Né, matuané mabalih apa sing? Cai sing jagi sipil malu atuh. Kok tidak? Jagi sipil, sipil kelian tuh. Wah, iya, bener. Kelik sipil kan, nah. Emang iya, ngawak. Panak kurenan cai, panak wanci. Eh, panak wanci, bener Romli. Kurenan cai PNS tuh. PNS? PNS. Ijo magaé. Sing ijo magaé. PNS. Panak nanang sipil gitu. Aduh. Masih tawang kali. Aduh, sangra malu ida dané sareng sami. Bener, Dok. Pang nyajang, pang nyangsan-nyangsan ramé, sangra dumun ngiring semeton sareng sami cakupang karo kalih dumun. Sangra titiang antuk pangastungkara. Oh, mati ketu. Wah, saya tuh ketu. Ah, apa selimputan bungut deh? Jadi itu. Ulang, ulang, ulang. Nah, kok. Om Swastiastu. Berarti banyak lumuané gén ané agama Hindu né. Né di daun-daun né kengkeng toh. Adi sing mani masaut. Kenyel uli duni majujuk. Sajan, bojangina pagar, prajani loncatina pagaré tuh. Né marut tuh. Sing kanggo-kanggo pagaré. Tumbén ngigel di lapangané. Tugasné dini sepak bolané. Dini gue sepak bola beli di kiper. Jadi apa? Di kiper. Pantas bungut beli besar. Kena bola kali itu. Oh, bola kan sing tau main. Hah? Sing tau main tuh bagus sih. Adi sing mau? Cadangan bangko lah dia pakai. Oke. Jadi cadangan. Oh, di belakang aduh. Kipernya cedera. Wakil sih yang main tuh. Apa kalau di sisi perabak kerupuk tuh? Hei, Beli. Woi. Jani mapan iraga anak ajak liung né. Ada, ada. Pang sing ngopat tuh nyanan di sisi. Nah, kanggoang jani iraga nyatu. Aduh né raris iraga dini, Beli. Aduh né dini dijaga. Ini jero diri raja tuh. Saja. Ngiring minakadi sapa margan Ida? Kalih Gedé Wiratama Tamu Jaya, Dul. Mapan duké nguni, Ida makalih Madé Tama Jaya kautus ka tengahing alas maruruh, mingsikin Idané Diah Nurati, ditu di padukuhan Gedang Gedung Ayuné. Ada, Dul, kéwala sing jadem mawali ka puri, Dul. Buka suwén-suwén Ida mamargi beli, sing ada mawali mai ka Puri Méndra Giri Rajané. Da makawinan sungsut pikayun Ida, makalih Gedé Wiratama. Sangkal kautus rani jani makalih Gedé Wiratama, angetut sapamarganarin Idané ka tengahing alas. Aja tetut jani kucing makalih Gedé, Ida ada mawali, Tut. Né suba ané éranin cang beli, yan apa saget pancabayané ada di tengahing alas. Dini di iraga dini mamarekan, nir-nir lantas di puri, pararatuné tengah alas sing tawang kéngkén pancabaya. Aja tetut menjadi ngapan cai, lawan beli ané ada kali ini, Dut. Pinaka pangabih paandel-andel Ida makalih Gedé Wiratama. Saja, Dut, di Méndra Giri Raja yén cai iraga nyén, Dut. Jani patuné beli ajak icang kemu ka tengahing alas, ngetut sapamargin Idané yén kéngkén ja pancabayané tepuk benjang. Apa gitu? Lakukan tuh, jalan kali. Jalan majalan, icang untuk majalan beli. Oh. Ancaman majalan. Wah. Yéning rasa-rasa sampun prapta mari kandang ngancak-ancakin awak. Wis saja beli saya merasa ajahan pamargin beli pun lantas dekat ini diancak-ancakin alas tanah. Jani kéné, Dut. Mapané alas madurgama, Dut. Saja. Il, melang nyancing raga-raga dini, Dut. Saja beli. Sekecat cai lingu, kecat cai. Kéto masih ragan beli ini, yata-yata ngomong jiwa permana lah jadi jalan beli tuh. Jalan. Dut, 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 dut. Asli wé. Iya, wah, iya, iya, non. Luar, wah, iya. Upacara. Ayo, ayo. Gerak, gerak. Hormat, gerak. Gerak, gerak. Balik kanan, gerak. Ini kasar, Bang Kéto, gitu. Yén sing di tengah kalangan sing mana belum aja. Yén jumah wélo kayak kurang. Saya ni. Aja. Lah ada kanan orang ini, ilusi ada kanan, terpaksa saya ada kanan, gelos. Beli bekel ke Gianyar. Apa nih? Kuat mekel sirahné lengar. Ampura, Bang, ampura. Yén sing uli luar sing bani éta ampura. Udah, aku aja bedah. Yang itu, Len, dibujuk aja kau, eh. Meli kedongnong, isiné bolong. Artinya? I Dadong, giginé longgong. Meli kacang darang nasi. Artinya? Jang. Meli lepas di luar, meli lukis di Bangli. Artinya? Mau belanja. Wah. Udah. Lagi nak mau jalan, nyawa mau jalan. Artinya? Artinya? Ya. Wah. Cici bolongnya dua. Wih. Nih, aneh. Nah, lo. Yes, ayo. Udah manut kurang jelek pintar. Jadi, ugané kan mau kena pada sekat pemimpin, Pak Gusti, kowe meriah masyarakat Sulane. Meriah. Mau kena pada. Tenang, tawang sagala meriah. Iya. Di mana paman, di jebok. Tapi kuda meriah ada, tak? Betul. Mau kena pada selalu tawang ji. Selalu. Apa ya? Pingpong. Wah. Nomor 2. Futsal. Laju. Sepak bola. Nomor 4, silat. Oh, iya ada silat. Bukan final sepak bola nih. Ini, apa ngomong bola? Wah, ini, ini, ini. Udah kayak gila. Oh, iya, iya. Sepak bola situ. Ah, ini lagi bawah lah. Beli apa? Beli apa dua? Apa satu bola? Yang beli apa sih? Yang masih apa? Ayo, sepak bola. Hah? Aduh, kok gawangnya? Wah, padangnya sama. Ayo kita tepukin aja, weh. Ini dong, ini, ini dong, ini. Dong, saya ini, ini kan juara satu. Juara satu. Oke, ini paling banyak tanggane. Isi. Men begini aja lo limo nih papat bis nyai ge mau juara. Lalu kenyang begitu. Lalu kalau ngasih bungutnya lu kenyang. Bungut lebih aneh ngap. Bébék bungut alami. Aduh. Yang pasti, dia cukup cantik sekali. Kamu mulutnya lebar. Cantik dari Hong Kong. Ini udah kelemah. Apa ya? Apa ya? Ini sombrero. Anu, ini. Dek kulit. Ojo bodoh. Bodoh. Pamekasné aturé dini di penepi siring Méro Giri Raja. Napi mawinan tiang nyatua kéto? Napi mawinan? Waktuné 30 menit. 30 menit. Cuman 2 jam dia mau keluar. Tapi lemah. Ini ngoyong. Oh, tapi dia keluar-keluar dong. Jadi nguadang itu beli. Jadi juru boros. Boros. Jadi tugasnya aku mapan lebaran lagi sing ada ulang ke tengah alas. Tengah alas. Cerik-ceriki aja. Nah, ini oke. Itu tuh, besti-bestinya. Wéh, béci-béci né. Nasi pengabur, kuah pengabur. Apa pengabur? Apa sing kalau aku ni? Tipat pengabur bungkul. Beli naké jeg ngidih, ngidih. Ini sih bedak. Oh, no, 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 no. Tak bisa. No, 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 bungut eh. Apa, apa, sini, sini. Riki, Riki, mana? Riki, Riki. Besti. Ni mémé ni mau main ni, Riki. Besti. Né lo, sok lo. Sok, sok lo. Serang, serang. Sok lo. Wajar maju dua lah. Oh, gerak, gerak. Maju. Sing dingeh, ho. Ulang, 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 ulang. Dingeh, dingeh, né. Ngaruh ganteng-ganteng sekali. Ambil lemes sekali. Gerak, gerak. Maju dua lah. Oh, gerak, gerak. Eh, maju, maju, kene, maju, maju. Maju, mundur, eh. Maju, dua lah, gerak. Maju. Maju, dua lah, kene. Satu, dua, dua. Lebih ada. Pelih penyondong. Satu, dua, tiga. Satu, dua langkah dari. Satu, ayo. Maju dua langkah, keluar. Ya. Dua, dua. Ini lagu ini kelas mundur nih. Oh, iya. Jadi gini, jadi bos siapa yang tengah alas ini? Alas. Sama itu lah, langkah. Pasti orang petang kemarin. Ayo, kita jalan ya. Jalan. Untuk jalan kamu, jalan ini. Ya, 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 ya. Ya, betul. Ah, ini mana? Halo, Besti. Halo, Besti. Halo. Woi. Wadi ada manusa, wadi kanawana, Dut. Woi, sajan, Beli. Ya namane ramen pertak jano ne, nak uli ijo ya ne, sing keto. Aja, Dut, mati metakon, Dut. Uli ijo ne, Dut. Bahkan atas. Swastiastu. Swastiastu. Niki semeton saking napi niki? Iki uli Penepi Siring Mendro Giri Raja. Penepi Siring Mendro Giri Raja? Iya. Iya. Né sing ada lén pertak jano di Penepi Siring Kediri Raja, Mendro Giri Raja. Iraga ngelah panjak. Saja, saja. Apa yang kain kapan-kapan ini? Nah, nah, nah. Cinang ragan beli malu. Panjak, panjak, jangan panjak. Panjak, Bang. Oh, gaé ini. Wah, yang sing ada lén kor memboro. Wah, sing tukang borok. Oh, yang memboro. Memboro di tengah dalam. Nah, jani pang panjak-panjaké nawang sing kéto. Oh. Nah, jani raga kan suba nawang né panjak Penepi Siringé Mendro Giri Raja. Raja, Raja. Jani pang panjak-panjaké nawang, tiang aja dadua sing ada lén pengandel-ngandelé dini di jagat Mendro Giri Raja pinaka pangapit Ida Sang Aranata. Makale gedé Wiratama. Né bapakné ya, pangandel-ngandel ané madan Ngurah Gedé Batu Lepang. Tumben kéné. Sing mampu ngilu, sing mengenal. Jang indang. Ya, ayo doang, ayo. Ada perluan, malu, Jang indang, yén ci. Nah, jani kéné. Iya. Sapatekan Sembah Ida Sang Naranata, makalih gedé Wiratama, mapan kemu ka tengahing alas. Kayang jani sing ada nén mawali ka puri. Nah, jani panjaké kéngkén. Kal ngunugdug pajalan benané, apa kal ngoyong dini maboros? Oh, sambil ngiring, sambil maboros. Wah, yén kéto luung ramé ajak tengah alas. Ada ajak magending-gending. Saja. Nah, suba kéto lautang ané. Lautang untuk laut. Joh-joh nyén panjaké dan makejang. Jam ni? Yén rasa-rasa Sang Hyang Baskara Dipati sampun tajagan kalawan. Wih, saja beli yén tolih Sang Hyang Suryané suba tajeg sedeng tengai tepet gumi jan. Ilo, ilo, lumampah anikanawan. Wih, ilo, ilo dahat, jani raga majalan ka tengahing alas. Huh, panjak, panjak. Iya, iya. Loh, kita santet akan anikana. Taruh. Nah, jani panjak-panjaké makejang dini, malu masandekan di bongkol kayuné gedé. Gelah ajak beling gelah ditu di paduuran. Patut ngaba bekel, ngaba apa gagah bekelé malu. Nah, apa dah? Niki di tengah alas, ini wénten kok. Oke, ada di bayu, ada bos. Baik. Malu, datang, minang. Oh, yan jak. Ké jani napa? Anca baya, mapané madan alas. Sing kena ban di alasé beburon. Nah, tadi gini, Pak. Oke. Yan saget gelah kena ka Pancabaya dini, pantening kali mobil, Pak. Pantening kena ka Pancabaya. Gelah, ulah, gedé batuné, Pak. Ané kan mobil Pak lawan. Yén bo nyakéné pada adung iraga ma pemimpin lan rakyat bo saling bersatu, sinah akan timbul kepemimpinan yang sangat luar biasa. Nah, ya coba kita lautang. Ini masandekan, bener di paduuran. Nah, jadi mémé kali ya, lu, ya, lu, ya. Oke. Bye. Bye, Besti. Woi, jegég, Bli. Woi, dini, dini. Apa né cakanan lai apa? Au. Au, au. Wah, hai. Cara baris gedé sih. Eh, sekarang, sekarang, apa, apa, apa? Sekarang yang begini-gini. Oh. Ya, kiak, Ci. Pakai dah. Wah, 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 wah. Wah, langsung deh. Saja beli manut semaya di dunia kéngkén. Yang panjaké kena kepada bayan beli lakar mabéla pati kelawan ini. Jani satya wacana jalanan beli. Ayo, kita semanak sai. Iya, iya, iki Ngurah Gedé Watu. Eh, ayo, bela mati kawan. Nah, itu mangkin. Oh, ruruh, iruh. Masak, janak sedaya. Nah, jani patutné alin-alin. Cerik-ceriké saget ijo, nu ada jelekak, bedén kayuné nyedi bet-beté. Alin-alin cerik-ceriké bang konyang, bang ada jang mulih. Ya nuna Pura Agung né, dané Ngurah Gedé Batu Lépang kelawan ijang di lakar meragatang ya. Saja. Jalanang ibané. Wah, misi matuan mereka aling-aling. Ayo, cai jojo, Dut. Yang sing cai jojo, Li. Buron aku, Dut. Boleh, boleh, Dut. Wih. Kéné gedén-gedén tindakan beburon, Li. Dut. Aduh, buron apa ya? Wah. Dut, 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 dut. Ih, aduh, Bli. Wah. Dah, udah. Cai malu deh, cai kalah, malu deh, maju. Weh, akal-akalan beli ya. Wah, ada yang masuk. Wih, Ratu, ampun, gedé ngapura. Oh, dia wani. Oh, ada apa sih orang gedé wani? Ada apa lagi? Yo. Wah! Wah! Ada beli. Cang uli duri, cang uli duri, cang uli duri. Kamu siap, Li? Wéh, yang ada yang, Li. Lah, cang jago-jago di duri. Lamun beli kalah, cang boleh. saksikan persembahan dari Desa Adat Lumbuan.